Nami ah. Nami kuat, mi. Bara ambiak dah. Tahu lah, den masa cik je kawan. Siput dia pula kan. Mana tu dia minta ampek gitu. Put, mana, mana, mi, Put. Yo, ampek sak tu lah, Ken. Mana mi kuat? Mana nggak mau ini? Eh, nggak suka atau, Put, makanan tu mah, Put. Ndak iyo, Wan? Eh? Ndak iyo. Masa sakit? Bialah tibo nyo sekolah. Itu kami maksudnya. Iyolah.